Ame sia ame, medo wòe zɔ ne mive nuɖaɖa kple davi. Meɖoko egbea mígbɔna bofrot tɔ ge. Gake meɖoko bofrot tɔ ge míegbɔna, míegbɔna bread flour zã ge ako to bofrot ali. Eyi ta eya magbɔ be bread flour bofrot ye tɔ ge míegbɔna. Ewɔ yi ke wokɔ mena yevubolɔ ye zãm mi ye zã ge míala. Meɖoko mewɔ em bofrot-wo le channel dzi kpɔ. Bofrot ya mewɔ meze all purpose flour eye all purpose flour ye mezã gake gbãtɔe megbɔna bread flour zã ge ne míakpɔ le ye hã nɔnɔ ge ɖa. Ta meɖoko míanɔ te ne míakpɔ míaƒe nuzazãwo ɖa. Meɖoko ne míkpɔ fia godzia, meɖoko three cups of flour ye nye meku three cups. Meɖoko cup ya mezã ye nye nye measuring cup ye nye three cups ale nye aha. Meɖoko three cups of flour ye nye me sukli hiã ge, me yeast hiã ge, me edze hiã ge, me nutmeg hiã ge, hafi me me nui hã hiã ge nido milk powder aha hafi me melted um, margarine hiã ge. Meɖoko melted margarine wòko nye um, just one tablespoon aɖe ko me melt vi aha nɔ nɛ rich flavour ma aha. Ta meɖoko míage ɖe míaƒe nuzazãwo me. Meɖoko yeast mehiã be ma proof o. Yeast me test is, is um, self-rising yeast. Mehiã be ma ma proof le agba me gbã o hafi mazu eta ya ko mekɔ ge ɖe me direct aha. Ta meɖoko heya magbɔ be it's about one tablespoon of yeast. Ɛhɛn, ta ko mekɔm ɖe me ko. Alo 7 grams, one tablespoon. Heya ne koe kɔ ɖe tablespoon a dze to be one full tablespoon. Aha. Ta fifie meɖoko bofrota ale ne vivia dzi me katã ku ɖe ŋu. Aha. Nye medzi be wòavivi too much o. Ta meɖoko me mazã half um, a cup of sugar. Half cup of sugar nyo na maku via ɖe ko ƒe kpui ko abe nuvi sue ɖe ko evɔ. Ɛhɛn. Medzi be wòavivi too much o. Ita ye ita meɖoko fifia meku nye suklia kple yeast ɖe me. Gake one thing nye be nyemedzi makɔ edza ƒe kpui fia o ita mablui ɖe me. Yeast ne get into direct contact kple edza ro wu nɛ. Aha ita heya me yeast blu ge ɖe me kple suklia hafi makɔ um, yeast ko kpui. I mean hafi makɔ edza ko kpui. Meɖoko meŋlɔ be magblɔe na mi, meɖoko me lukewarm water hã hiã ge. Lukewarm water. Et lukewarm water nye etsi ke ata ƒo asi ɖe eme heyike meho dzo fũu o. Ɛhɛ, ye nye lukewarm water. Ta meɖoko fifia me edza dem eme. Meɖoko nye edza me um, half table half teaspoon de ge eme. Nye teaspoon ye me half teaspoon zã ge nɛ. Fifia nye nutmeg hã. Wokɔ nye nutmeg hã maze one teaspoon. Fifia nye milk powder hã. Wokɔ me three tablespoons. Three or two tablespoons. Maze three tablespoons. Mekuna me try this kind of bofrot kpɔ. Mekuna na dzagba ne na try na sia. Ta, ihe need to put that aside. Fifia míagbɔ míaƒe dry ingredients ŋsia ge ɖe eme vɔ. Ta meku nye butter yi me melt a, gbɔna ku ge ɖe eme. Wònɛ that kind of richness ko. Aha. Efia meku megbɔna tsi na ge vivivi. Ame tsi vi aɖe. Nyemedzi be wòanɔ too wet o. Mhm. Afia míeblu ŋu eme vivivi vivivi. Ta nukie. Agane tsi vi aɖe ko. Fifia magblɔ be etsia nyo nɛ. Etsia nyo nɛ. Fifia míegbɔna blu ge nyuie fine mía activate gluten mía make sure hã bena ta ɖe yeast hã blu ɖe eme nyuie fine. Mɔlekui fifia mɔlekui meblui ɖe eme vɔ. Mɔlekui ne miekpɔe mɔlekui mewɔ butter wòle thick vie ahan mewɔ wòle thick vie nye me ne etsi ge ɖe eme too much o. Ta mɔlekui ale wòle fia enyo nam. Ta fifia mɔlekui míegbɔna clean um, film kɔ va tu nua ŋu. Míegbɔna rɔba kɔ va tso dzi ne míakɔe da ɖe ne míakɔe da ɖi ne ɔ ɔ ɔ rice. Mɔlekui afia godzi míelea teƒea fa eya ta me heat nye oven. Nye me heat vie ye heat le ma enyo ahan. Gake mɔlekui ne afia nele ŋdɔ ʋuʋuma anta kɔe do goe ne nakɔ rɔba kɔ tso dzi nakɔe da ɖe ŋdɔkutsua gbe ne heat ke ne ɔ ɔkpe ɖe yeast ŋu ne doa ɔ rice ne wovia ɔho vie ahan. Ta fifia mɔlekui maklɔ shi mava ne míakɔ rɔba kɔ tso dzi ne míakɔe da ɖe míaƒe oven me. Shi vɔ eta mɔlekui míegbɔna míaƒe clean film akɔ gatso míaƒe doa dzi ahan nɔ ŋta rice na mí. Yes, ta mɔlekui fifia míekɔ ŋku tso dzi. Mɔlekui fifia elabe míanya be yeast-a ŋgbagbe wònye. Ee, yevuwo gbɔ gana bena ta ɖe le yevu mɔ gbɔ be yeast is a living thing. Ehɛn, ita ehiãna eya vi aɖe nɔ ŋta gbɔ. Ita edo vi aɖe ko ŋɔ gama la ɖe rɔba me. Ehɛn. Doe nyo ne yeast-a ŋta gbɔ tso me nɔ ŋta rise ahan. Remember, yeast is a living thing. It needs air to breathe. Ehiãna ya nɔ gbɔ. Ta dovia me ŋɔ ɖe ma ana ge ne yeast hã wogbɔ ɖe eme fine nɔ ŋta ho. Ta mɔlekui mi na da ge ɖe míaƒe oven me. Ne double up in size kɔ ɖi, míkɔ adogoe ne míadze etɔtɔ gɔme. Tɔ mɔlekui míekɔ míaƒe míekɔ dogo tso oven me vɔ míaƒe bofrot nɛ. Mɔlekui ne míekɔe eho fine. Ta mɔlekui fifia meklɔ shi me gbɔna eya ɖe ge tso me. Mɔlekui nye amia hã ye amia hã le dzo dzi dzo xɔm. Ita fifia míaɖi míaɖe ya tso me. Míadze etɔtɔ gɔme. Yes. Ame ƒe fifia. Fifia makpɔ be amia ho dzo. Amewo nu ya mezãna most of the time nye kebab stick. Eh, amewo gake ne mele asi o nenema ŋta ke vi aɖe ko akɔ de akɔ da ɖe amia me ne exo ve dziƒo ke elabena anya be eho dzo. Amewo ne amia meho dzo nenema o ye ne kɔe da ɖe emea, amewo bofrota e ami no ge. Ta amewo ne mekɔ nye atsia kɔ da ɖe emea, amia fiafiam ɖe atsia ŋu ye nana menyana be amia ho dzo. Ta amewo fifia míadze míaƒe bofrota tɔtɔ gɔme. Mewɔnɛ ne wòano smooth vie ta fia míabi ɖe amia me. Aleke ko míewɔ gebu keke yi katã wòge ɖe amia me. Eku ne gem ɖe amea me hã meɖoku na dzagba ne nakpɔ wɔ shi ne mega awo nui na wò. Fifie amia me nɔ ge. Ne li sẽ ko míegbɔna trɔ ge alo ɖewo li ekpɔ be ne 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 ye ŋutɔ bibim ko ye ŋutɔ trɔna ɖe eɖokui si ahan. Ta mi gã ɖeka ne míanɔ kpɔm. Míaƒe brofota míele edzi. Ɛhɛn. Míetrɔ vivivi. Yes. Ɖewo li ye ŋutɔ koe trɔ. Ɛhɛn ne bi ɖe akpa ɖeka ko ye ŋutɔ koe trɔna. Ɛhɛn ɖewo li hã ewoe ŋutɔ hã kpekpe ge ɖe eŋu. Ɛhɛn nenemae. Fifia ne míekpɔe ekpɔtɔ vie nɛ ko. Nyemagblɔ be fifia ebi vɔ. Ebi vɔ eya ta míegbɔna heya ɖe ge tso eme kɔ ɖi hã. Míadze míaƒe next batch hã tɔtɔ gɔme. Ɛhɛn. Míadze míaƒe next batch tɔtɔ gɔme. Mɔlekpɔ aleke ko míetɔ ge ŋu keke va se ɖe ke wo ŋka va se ɖe ke míetɔe katã vɔ. Ahan. Ta mɔlekpɔ fifia wònye heya bi vɔ kɔ ɖi. Míegbɔna lɔ ge le amia me ne míadze evelia hã tɔtɔ gɔme. Mɔlekpɔ mekɔ paper towel kɔ ɖo ɖe nua me fine ne amia kpɔtɔe woatsɔ ɖe eme. Ahan. Ta, mlɔku míaƒe first batch le nye, mlɔku míato second one. Dzagba ne nàɖe eya tso me. Mhm. Aleke ko míawɔ ge? Ako miekpɔe, eɖe le ye ŋutɔ koe trɔe. Ɛhɛn, ne teƒe ma bi ko. Etrɔ. Numɔ ɖewo gale eme, numa tae. Yes. Tameɖokɔ ale ka ƒoe. Eku míaƒe botoke ye nye aha. Yes. Míele dzi vivi, míetrɔm vivi. Eye enu míkpɔe ebi. Míegbɔna lɔ ge le amia me. Yes. Míelɔ ge le amia me kɔ ɖi hã. Ne ne fa kɔ míaɖe ɖeka. Ne míake me ne míakpɔ ale wòle ɖa. Aha. Tameɖokɔ mía míalɔ heya hã le amia me. Míaƒe boflotse nye míetoe vɔ. Ame ɖe makɔ ɖeka na maʋu me ne míakpɔ ɖa. Hmm. Kpɔe le xexe me. Hmm. Woko ma race kpɔ. Hmm. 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 Eto vivim. Eto ele fine. Suklia meti fũu ko le abe ale medzi me ene. Gake meɖo woku ɖe ŋuwò ne suklia dzi me mefũ o ke ɖeko nàku one cup ɖe eme. Nye ŋutɔ nye meku half cup. Akpe na mi loo Mawu ne no kpli mi. Bye bye.